Televidente, bon tardi. Un bia mas ku Dios bendishoná boso kada un ku ta wak nos awe riba bo Facebook i mas aki rato riba YouTube. Ku Dios bendishoná boso kada un. Awe un bia mas nos ta den bo kas, den bo hogar, pa asina nos por presentá bo e Palabra di Dios. Awe un bia mas den bo bista profétiko, ami ku Chofi, bo sirbidó, Asina ku nos ta bai kontinuá riba e tema ku siman pasá nos a bin ta kontinuá kuné. Awe bo no ta mira Fali, debí ku Fali ta afó. Fali no ta ei na Kòrsou i den e kuadro ei awe ta ami ku Chofi so. Pero despues asina nos lo sigui i lo bo bai sera konosí ku mas personanan tambe ku ta bai presentá e Palabra di Dios. P'esei awe, Chofi, Mi ta kere ta bon pa nos bai den un palabra di orashon, asina ku e televidentenan tambe por risibí e parti di orashon pa nos por drenta den e palabra di Dios. Laga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, nos dushi Dios, nos a gradisí bo, Señor, inmensamente pa e oportunidat ku abo, Señor, a brinda nos. Nos por trese e mensahenan di bida, e mensahenan di lus, e mensahenan, o Dios, ku lo transformá kurasonnan, pa asina, Señor, nos kada unu por ta prepará pa nos por enkontrá ku Bo, Señor. Amen. Duna nos e sabiduria, e gran lus di Bo, i permití ku e Spiritu Santu di Bo por ta esun ku ta konvensé kada kurason, esun ku ta guia e studio aki kompletamente, i esun ku lo iluminá nos i lo prepará nos pa nos kada un por risibí lo máksimo for di loke bo tin. Amen. Tur esaki, o Dios, nos ta roga i nos ta pidi den úniko nòmber di bo Yu Kristu nos Señor. Amen. Amen. Danki p'e orashon Chofi. Televidentenan nos t'ei un bia mas. Awe e tópiko òf e título di e tema ta El a sali for di tera. Bo ta kla p'e? Siman pasá nos a keda riba un parti Chofi den Revelashon diestres. Versíkulo 11 en adelante, i nan nos ta papia di e di dos bestia. Korekto. E di dos bestia, manera nos ta mira segun Beibel ta pone, nos ta mira kon Beibel ta splika ku e di dos bestia a sali for di tera. Nos ta trata e promé bestia ku nos ta a mustra kaba segun Skritura i historia ku e promé bestia ta representá nada mas i nada ménos ku Roma. Anto nos ta mira Roma tambe tin dos fase, ku ta e fase imperio normal, Roma, i despues nan tin e parti tambe Roma, e parti religioso. Dus awe, televidente, nos ta bai di un tema sumamente interesante, i awe nos ta bai riba un versíkulo, nos ta kuminsá riba Josué nuebe, kaminda lo bo bai mira riba bo screen, kaminda lo bo bai mira e versíkulo. Kiko e versíkulo ta bisa? Sa ku Chofi por lesele? Josué 9, 13 en adelante. Nos ta bai resa te ku versíkulo 14. Ok, e ta bisa lo siguiente, Josué 9, versíkulo 3, ta bisa, Ora ku e habitantenan di Gabion a tende kiko Josué a hasi ku Jeriko i ku Ai, nan tambe a usa astusia i a sali bai komo embahador i a pone saku tur gastá riba nan buriku, i saku di biña tur gastá, gesker i gelapi, i sandalia tur gastá i tur gelapi na nan pia i paña tur gastá na nan kurpa. I henter nan provishon di pan tabata seku i tur garná. I nan a bai serka Josué n'e kampamentu di Gilgal, i a bisa e ku e hòmbernan di Israel, Nos a bini for di un tera leu, p'esei awor sera un aliansa ku nos. E hòmber di Israel a bisa e heveonan, Kisas ta na nos mes tera boso ta biba? E ora ei kon nos por sera un aliansa ku boso? Versíkulo ocho ta sigui bisa, Ma nan a bisa Josué, Nos ta bo sirbidó. I Josué a bisa nan, Ken boso ta i di unda boso ta bin? I nan a bis'é, Bo sirbidónan a bin di un tera masha leu mes, pa motibu di e nòmber di señor bo Dios, pasobra nos a tende di su fama i di tur loke ku el a hasi. na Egipto, i di tur loke ku el a hasi tur e dos reinan di e amoreonan, kendenan tabata n'e otro banda di Hordan, ku Sehon, rei di Hesbon, i ku Og, rei di Basan, kende tabata na Astarot. P'esei nos ansianonan i tur e habitantenan di nos tera a papia ku nos, bisando, Tuma den boso man provishon pa e biahe, i bai topa nan i bisa nan, Nos ta boso sirbidó, p'esei awor sera un aliansa ku nos. E pan di nos aki tabata kayente ora nos a kohe pa nos provishon for di nos kasnan riba e dia ku nos a sali pa bin serka boso. Ma awor, mira! E ta seku i tur garná. I e sakunan di bia aki ku nos a yena tabata nobo, i mira, nan ta tur gesker. I e pañanan aki di nos i nos sandalianan ta tur gastá pa motibu di e biahe ku tabata asina largu. Ok. Awe. Djeskuater so mi falta. Ok, dale. Asina e hòmbernan a spekta, spektá algun di nan provishonnan, ma no a konsultá Dios. Oh. Of sorry, Señor. Ok. Televidente, kiko nos por a lesa den Josué kapítulo nuebe? Den e promé versíkulo tres ku nos resa, òf mihó bisa versíkulo kuater, e ta bisa, manera nos dis ripití atrobe, e ta bisa, Nan tambe a usa astusia i a sali bai komo embahador. Exacto. Anto kiko nan a hasi? Nan a gaña ku nan a bin for yunda. Un tera leu. Un tera leu ku nan mes ni sa kon nòmber ta. Sí. Asina leu e ta. Anto versíkulo sei, shete, o ocho, sorry, ta bisa, Ma nan a bisa Josué, Nos ta bo sirbidó. Josué a bisa nan, Ken boso ta i di unda boso ta bini? Anto kinan bo ta mira televidente ki nan usa riba nan chofi? Astusia. Astusia. Anto nan di, Wak, nos ta bin fe di un tera leu. Anto e versikulonan ta bisa ku nan a kibra saku, nan a hasi yenko pa laga e parse ku eigel nan a bin djaleu. Korekto. Ku nan tin mester ayudo pa nan tuma nan. Anto ke a pasa al final di versikulo 14 ku bo a lesa? Ta un parti hopi interesante, pasobra nan a tuma nan. Pero wak versíkulo 14 ta bisa, Asina e hòmber di Israel a inspektá algun di e provishonnan, ma no a konsultá ku Señor. Oké, dus nan a haña nan, e hendenan a bin. Nan di, Mira aki, nos ta boso sirbidó, ta parti di boso, nos ke ta, nos ta tende di Dios tur eseinan, dus awor nos ke join ku bosonan. Pero al final ta gaña nan a gaña. Bo manera ta gou nan kier a drenta so dikon e versikulo tres atrobe ta e versikulo kuater ta bolbe bisa atrobe ku nan tambe a usa Astusia. i a sali bai komo embahador. Dus dus awe Anto un chobi. banda un banda tambe di e Si. e parti aki manera bo a menshoná ne e versikulo 14 Ok. ku e ta mustra nos e importansia di konsultá Dios. Dus e ta E ta mustra ku en bèrdat nan a inspekshoná, dus nan tabata al tanto ku bo no por tuma ken ku ta pa toka parti di bo pueblo, pero nan a hasi e parti inspekshon pero sin Señor. Anto e ta mustra nos un lès awe kuantu kos nos awe por ta hasiendo, pero nos ta hasié riba nos propio forsa, riba nos propio sabiduria. Anto, ku e lès ku nos por siña ta ku tur lokual nos hasi i ku nos lo tin ku hasi, nos tin ku wak pa nos ta konektá ku Señor. Pa Señor ta esun ku ta guia, pasobra Señor lo iluminá nos, E lo instruí nos, laga nos komprondé kiko sí i kiko no. Juist. Asina i Jovi, ke men di e parti di konsultá ku Señor ta algu masha masha importante mes. Sigur sigur. Laga nos ban den Juan ocho versikulo 44. Mi di instante mi ta wak di kon mi sistema gaya afó. Juan ocho, Juan ocho 44. E tambe ta bai bisa nos algu sumamente interesante. Ke ta bisa den Juan ocho Juan 44? ocho 44 ta bisa lo siguiente, ta bisa, Boso ta di boso tata e diabel, i boso kier hasi e deseonan di boso tata. E, esta diabel, tabata un matadó for di prinsipio i no ta para den e bèrdat, pasobra no tin bèrdat den dje. Ki ora ku e papia un mentira e ta papia for di su mes naturalesa, pasobra e ta un gañadó i e tata di mentira. Ok, dus pa kuminsá nos ta mira ku enemigu, esta diabel, e ta, Beibel ta bisa, e ta tata di mentira, ke men no pa hasi otro. Den su naturalesa ta bisa bo. Ke men di e ta den dje, ke men gañamentu ta parte gewoon e. E ta gañamentu, p'esei ta bisa bo, tata di mentira. Mesun ku bo tin Abraham komo tata di fe, akinanan bo tin diabel komo tata di mentira. Ke men di no no ta wega televidente. E loke enemigu ta hasi, e ta gewoon su focus ta ke tu bai pa gaña nos. Den tur pa den tur forma gaña nos. Pero ban sigui wak Mateo 24, ban un tiki mas prome, Mateo 24 versiculo 4, y nos ta bay mira algo sumamente importante awe tardi. Mateo 24 versiculo 4, ban wak kico Jesus mes, mi wak conecta un rato aki, wak kico Jesus mes al final a bisa e disipelnan. Ke el a bisa? I Hesus a kontestá nan, Hesus a kontestá i a bisa nan, Mira, pa ningun hende no gaña boso. Dus, kiko Hesus un di su preokupashonnan mayor tabata ta? Pa nos no wòrdu engañá. Juist, pa nos. E parti aki si nos wak bon, ta un pregunta ku e disipelnan a bini, anto ku nan a hasi na Hesus. Anto. Di tur, so si nos sigui den e capítulo mas adelante nos lo bay mira cu Hesus tin menciona diferente punto. Juist. Pero apesar di tur e puntonan otro cu el a menciona, esun cu aparentemente ta esun di un di esnan di mas importante p'e tabata mira pa nan no gaña boso. Of manera ta bisa, mira pa ningun hende no gaña boso. Korekto, dus mira pa niun hende no gaña boso. Ku mi eigen di otro palabra, ta bai bin hende ku lo gaña. Korekto. Mi refero di. Lo bai tin hopi mentira, si no lo no a bisa nos. Anto manera nos a kabi lesa, Satanas ta tata di mentira, ke men kualkier engaño ku un di nos kere òf lo bai kere, lo hiba nos den e brasanan di enemigu ku ta Satanas. Wak e ta bisa e televidente. Mateo 24, 5 ta bisa, Pasobra hopi lo bin den mi nòmber, bisando, T'ami ta e Cristo, i lo gaña kuantu hende? Hopi hende. Pero manera bo bisa bo e chofi, e ta bisa, Hopi lo bin den mi nòmber. Men no ta unu, hopi lo bin den mi nòmber, i lo gaña hopi hende. Dus awe televidente, e e situashon ta di preokupá. Como e ta un situashon ku tin ku preokupá nos, pasobra nos mester wak konstantemente pakiko. Mira pa niun hende no gaña nos, manera Mateo 24, versíkulo 4 ta bisa. Dus, konstantemente nos mester ta ankrá, fundá den Skritura, Chofi. Sigur, sigur. Paso ora bo wak, bo no por, bo no por hinka den bo kabes pa bai analisá kada mentira pa lokual ku bo tin ku wak pa bo tin ta e bèrdat. Juist. For di ora bo tin e bèrdat, kualkier kos ku bini ku no ta konforme bèrdat, Outomátikamente e ta mentira. Anto ta esei eigenlijk Dios ke Dios ke siña nos i yuda nos, pasobra ta bisa e palabra di dje ta un lus pa nos. E ta un lampi, un lus pa nos. Ke men di ora e lampi ta sendé ku e ta duna lus, te na e momento nos por mira i nos por kana. Si e palabra no t'ei, esta e bèrdat, ta sukú. Den sukú nos ta kana. Anto tur kaminda ta sukú. Ta engaño, trampa, astucia, ta loke nos lo haña nos den dje automáticamente. Korekto. P'esei Hesus a bisa, Boso ta yunan di lus. Ta bèrdat? Amen. Korekto. Nos tin un kana di lus. Laga nos wak Echonan 20, versíkulo 28 i 29. E ta bisa algu importante. E ta bisa, Perkurá pa boso mes i pa henter e tou, meimei di kual Spiritu Santu a pone boso komo wardadó pa pastoriá e iglesia di Dios, cual el a cumpra cu su propio sanger. Mi sa cu despues cu mi bai, lobo brabo lo drenta meimei di boso, cu lo no tin misericordia di e tou. Dus Pablo ta bisa, lobo brabo lo drenta. Na unda? Esey ta importante. Meimei Meimei di e tou. Dus di otro palabra, meimei di e iglesia di Dios, e lobo brabonan lo drenta. Ban sigui lesa. E ta bisa, I for di meimei di boso mes lo lanta hòmbernan ku ta papia kosnan perverso pa desviá e disipelnan i hasi nan bai nan tras. P'esei sea alerta i kòrda pa un temporada di tres aña di dia i anochi mi no a stòp di spièrta kada un di boso ku lágrima. Awor e pregunta ta, For di unda nan lo lanta? E ta bisa awo, For di meimei di boso. Anto e ta bisa, Nan lo desviá e disipelnan i hasi nan bai nan tras. Anto p'esei e ta bisa, Sea alerta. Dus awe e ta bisa, Kòrda pa un temporada mi no a stòp di di keda papia ku boso, manda karta, bishitá boso, pasobra mi sa ku despues di mi partida lobo brabu lo drenta. Dus televidente awe, hopi be nos ta bai iglesia i nos ta sinta, nos ta skucha, nos no ta pensa riba e konan aki, Chofi. Nos ta pensa ku e kos ta gewoon, tur kos ta bai normal. Tur kos ta dushi. Tur kos ta dushi. Tur kos ta bunita, tur kos ta sinti bon. Sí, tur kos ku bin ta bèrdat, basta ta papia di Dios. Pero awe ta bisa bo tin hende lo bin pa kiko? Pa desviá. Anto hasi hende bai nan tras. Versíkulo 30 ta bisa. Laga nos sigui wak tambe Hudas. Nos ta kohe un par di versíkulo, televidente, djis pa nos pone un base awe, pa bo por komprendé eigentlik awe kiko ta astusia i kon e enemigu ta drenta meimei. Pasobra nos ta papia chofi, nos ta papia di e reformanan, e reformeronan, kon un tempu, por ehèmpel nos ta papia di Martin Lutero, ku e tambe tabata un katóliko, pero despues kon el a kuminsá protestá i despues el a klaba e 95 tesis na e porta di su iglesia, kaminda e tabata prediká, kaminda e tabata pastoriá, pero e nan tabata mira al final e tabata papia kontra e kosnan ku tabata bai ku Roma tabata hasi ku ta kontrario di Skritura. Anto Asa lei un kaminda el a bisa nan, Proba mi si mi ta robes a traves di Beibel. I nan no por a prob'é, nan a bin gewoon ku nan tradishonnan, anto nan purba di pone esei komo ponensia. Pero Martin Lutero, lógikamente el a bisa ta e bèrdat i esei e ta tene na dje, Skritura. I awe i nan nos ta mira kon e iglesia protestant tiki tiki, no ku Martin Lutero kier a lanta otro iglesia, pero ta evidente e kos a bai dje forma i pasobra ya Dios a papia i nan no kier a tende. I asina el a bai. Pero awe ta evidente nos ta bai wak, nos ta sigui wak kon e obra aki a sigui kana, pero awe kon hende ta drenta meimei pa hiba nos bek na unda? Sklabitut. P'esei, versíkulo 4, nos ta djis kohe algun versíkulo pa nos bai bèk na e di dos bestia ku a sali for di tera. Laga nos kohe e versíkulo aki, laga mi wak den Hudas unu, ya, òf Hudas tin un kapítulo so, versíkulo 4, m'a brua bai. E ta bisa, Pasobra sierto personanan a sluip drenta sin ku niun hende a ripará. Ban para un ratu ketu na esaki chuf. Sluip drenta sin un hende ripará. Kon bo ta kere hasi ta tuma lugá? Un hende sluip drenta. E ta laga mi kòrda mesora riba e versíkulo kaminda ku Beibel ta bisa ku e enemigu ta bini pa hòrta, pa mata i destruí. Korekto. Anto nos ku e parti hòrta, un ladron ora e bini, e ta bin sluip. Esei ke mende ku su intenshon ta malu. Ok. E no tin bon intenshon. No. Si no e ta bini habrí, bin kuminda bo, bin papia, no, pero feo e ta bini ke mende ta mester astusia trobe eigenlijk. Juist. Astusia. Anto ora nos ta bole mira trobe e parti importante kon e ta mustra nos ku den nos òf hendenan ku ta, manera nos a lesa Josué, ta hunga komo si fuera nan ta bini di un tera leu i ku nan a aseptá e mesun nòmber, pasobra nan ta bisa, Nos a tende di e fama di boso Dios, i nos tambe ke uni ku e Dios ei. Korekto. Òf, manera a bisa nan ke sirbié, anto ta mentira. Mentira. Anto nos ta mira awe mesun kos kon hendenan ta sluip drenta sin ku ningun hende ripará. Oké. Ta e resultado nos lo mira despues. Ke men eigen pa sin ku niun hende ripará ta nifiká eigenlijk ku nan ta bira supuestamente men ku bo. Korekto. Nan ta parse bo. Nan ta parse bo. Ke men, esei ta, esei ta lokual Beibel bisa, si niun hende riporá, pasobra e hecho ku nan ta sluip drenta ta pasobra nan ta bin meimei di e pueblo, nan ta adorá, nan ta bisa nan ta kere mesun kos ku bo, pero finalmente nan tin un otro intenshon. Un otro agenda. Un otro agenda. Ban wak, ban sigui wak. Esta, esnan ku for di hopi tempu kaba a wòrdu destiná p'e kondenashon aki. Hendenan impio, kendenan ta kambia e grasia di nos Dios den libertinahe i ta nenga nos úniko Maestro i Señor Jesucristo. Awanta un ratu. Ta nifiká ku ora nan sluip drenta, nan ta bai hasi un kambio. I loke nan ta bai kambia ta e Palabra di Dios, e doktrina, e bèrdat. Dus e bèrdat ku ta hasi nos liber ta e ta bai kambia. So, laga nos djis pone un ratu e versíkulo ta bolbe bisa e parti di onderstreep, nan ta hendenan impio, kende ta hasi kiko? Kambia e grasia di nos Dios den libertinahe i ta nenga nos úniko Maestro i Señor Jesucristo. Ok, pero nan a sluip sin ku nos a ripará. Korekto. Awor, e último parti tambe, hopi bia nos ta nos ta lesa òf nos ta tende ku ta bisa ku Beibel ta bisa ku nan a nenga Hesus òf ta nenga e Maestro. Anto hopi hende ta bisa, No, pero ami nunka mi ninga Dios. Ata mi ta bisa, mi ta resa den nòmber di Hesus, ata mi ta hasi tal, pero e lokual nos ta lubidá riba dje, ku Beibel mes ta bisa nos ku Hesus ta e Palabra, Hesus ta e bèrdat. Ke mende, n'e momento ku un hende ta ninga e Palabra di Dios, e no ta di akuerdo ku sierto puntonan òf e ta haña ku e tin ku ahustá sierto puntonan, ke ta hasiendo? E ta ningando Hesus. Ke men awe den e forma ku nos ta ningando Hesus, por ta hopi di nos nos no sa, dor di ninga kada bes di nobo e Palabra di Dios òf interpret'é na nos benefisionan pa nos por sigui hasi lokual ta agradá nos mes. Hopi bon, pasobra un hende por bisa, No, mi no ta ning'é. Korekto. Anto mi ta kere di Hesus, mi ta menshoná Hesus ke Mi ta grita su nòmber masha duru. Juist, mi ta resa i mi ta kaba mi orashon den nòmber di Hesus. Eksakto. Ke men mi no ta ningando Hesus. Ban sigui wak televishon. E ta bisa algu hopi importante. E ta bisa, Mi tabata, Galationan dos, versíkulo kuater ku sinku, Ma tabata pa kousa di e rumannan falsu ku a sluip drenta pa spioná nos libertat ku nos tin den Kristu Hesus pa trese nos na sklabitut. Ma nos no a someté nos na nan ni pa un ora so pa e bèrdat di evangelio por keda serka boso. Dus eigenlijk na mas ku un okashon e ta bisa ku nan ta sluip drenta. Pa mas ku un okashon e ta bisa ta rumannan falsu. Nan ta spioná nos libertat ku nos tin den Kristu pa trese nos bèk na sklabitut. Ke men di chofi? Ke men e reforma? Nos bisa e obra di reforma kuminsá, el a sigui krese, el a sigui bai, Dios a keda spar, spar te al final e na nan, nan bisa e kristiannan a krusa bai Merka. Pero awor nan keda kontentu. Nan a pèrdè nan poder pa un temporada, pero nan ta ganando e bèk. Awor ki nan tin ku hasi pa nan por gana nos bèk na nan lado? Sluip drenta. Sluip drenta, e mesun kos. E mesun forma. Diabel su astusianan a keda mesun kos. Mesun kos, pero kòrda bon, manera nos ta papia di dje tambe, ku nan no ta bay sali usa e mesun lokual ku nan a usa den e aña 538 pa 1798, Esta e matamentu, e krusadanan, tur e matamentu kristiannan no ta sali riba esei, pasobra si no tur hende ta bisa, Hepa, wara, tin un koko ta bon. Ta dragon. Ta dragon, pero no, nan ta bini den forma bunita. Nan ta kambia nan sistema, nan ta kambia nan strategia para tòg pa hiba nos bèk na e mesun sklabitut. Ban sigui wak e otro versíkulo, kaba pa nos por drenta den Revelashon 13, versíkulo 11 en adelante. E ta bisa den 2 Korintionan 11, versíkulo 13 te 15, e ta bisa pasobra hòmbernan asina ta apòstel falsu, trahadónan engañoso, kendenan ta disfrasá nan mes komo apòstelnan di Kristu, i no ta nada straño, pasobra Satanas mes ta disfrasá su mes komo un angel di lus. P'esei, no ta nada straño, E ta bisa ki nan, su, si su sirbidónan tambe ta disfrasá nan mes komo sirbidónan di hustisia, kende nan fin lo ta segun nan obranan. Analisá un ratu. E ta bisa nan ta trahadónan engañoso. Ki nan ta hasi? Disfrasá nan mes komo apòstelnan di Kristu. Ke men, di otro palabra, nos tin apòstelnan ku no ta di Kristu. Disfrasá. Ki nan ta? Trahadónan engañoso. P'esei e ta bisa si Satanas mes ta disfrasá, ki ta para pa nan? Anto e ta bisa nan, den nan spañó e ta bisa, nan ta ministernan di Satanas. Den e vershon spañó. Ministros. Ministros. P'esei e ta bisa, no ta na su sirbidónan òf su ministronan tambe ta disfrasá nan mes. Pero algu straño aki nan, Chofi. E ta bisa, si su sirbidónan. Ta para ketu na dje, laga mi pone riba pantaya pa nos mira, versíkulo diesinku, P'esei no ta nada straño si su sirbidónan tambe ta disfrasá. Ke men, den otro palabra, diabel tin sirbidó? Hende. Dus awe nos ta komprendé ku tin hende ta wòrdu guiá pa un otro spiritu ku no ta spiritu di Kristu. Nan mir'é? Anto nan tin kiko? Nan tin un otro agenda. Pakiko? Pa hiba nos bèk na sklabitut. Kiko por konta nos chofi awe di Revelashon 13, versíkulo 11 en adelante? Anto ta netamente manera bo mes a menshoná awor ku nos por a mira kon e kristiannan haña un eskape na Estados Unidos. Anto den e parti aki atrobe nos ke pone énfasis awe tardi pa asina nos por wak atraves di Beibel ku nos por konfirmá en bèrdat ku si berdaderamente Estados Unidos ta e pais ku a surgi den e époka ei i tambe ku a sòru pa komo un eskape p'e kristiannan i tambe ku lo bai tin un ròl sumamente importante den e último tempu ku nos ta bibando den dje aki, kual lo ta esun ku lo hasi ku e promé bestia risibí adorashon. Anto den e kuadro ei esei nos ta bai ku e awe tardi, anto nos ke pa konhuntamente ku nos pidi Señor yuda bo, pidié duna bo di su komprendementu, anto nos ta bai ku e Revelashon 13 kuminsando di versíkulo 11 pa nos por wak kiko ta lokual Beibel ta bisa nos enkuanto e poder aki. Oke, Revelashon 13 versíkulo 11. Nos pone mesora. Nos ta pone riba screen. Ok, e ta bisa, I mi a mira un otro un bestia ta sali for di den tera, i e tabatin dos kachu manera lamchi, i e tabata papia manera dragon. I e ta ehersé tur e outoridat di e promé bestia den su presensia, i e ta hasi tera i esnan ku ta biba den dje adorá e promé bestia, kende su herida fatal a wòrdu kurá. I e ta hasi señalnan grandi asina ku asta e ta hasi kandela baha for di shelu bin riba tera den bista di hende. Versíkulo 14 ta sigui bisa, I e ta gaña esnan ku ta biba riba tera pa medio di e milagernan ku a wòrdu permití na dje pa hasi den presensia di e bestia, bisando esnan ku ta biba riba tera pa traha un imágen na honor di e bestia ku tabatin e herida di spada i ku a bolbe biba. Versíkulo 15. I a wòrdu permití na dje pa duna rosea na imágen di e bestia, p'e imágen di e bestia por a papia tambe i pa hasi ku tur esnan ku ta no ta adorá e imágen di e bestia ta wòrdu matá. I e ta hasi ku na tur, chikitu i grandi, riku i pober, liber i esklabu, un marka ta wòrdu duná na nan, na nan man drechi òf na nan frenta. i ku ningun hende no por kumpra ni bende, ku eksepshon di esun ku tin e marka, e nòmber di e bestia òf e number di su nòmber. Interesante. Interesante, interesante. Ken e di dos bestia aki ta? Korekto. Anto, netamente si ta lokual ku ku nos ta bai wak awe kiko e Palabra di Dios Ke mustra nos ken ta e di dos poder aki. Ok, anto den e kuadro ei nos ta mira ku e ta papia di tera. Si nos wak e ta papia di un bestia ku a sali for di laman, kual nos a studi'el, esnan ku kisas no ta kòrda bon òf ku no a wak, bo por wak nos videonan anterior. Mi no ta kòrda ku ta esun di dos siman pasá òf ta siman pasá e tabata Dos den. siman pasá ku siman pasá nos a Ok, kombida. dus e ora ei abo si akaso bo no a komprondé, bo no a pasa den esaki, ta importante si bo por bai bèk i wak e videonan anterior ei, e ora ei lo bo mira Kiko e bestia di laman aki ta simbolisá? Awor, banda esei den e e e versíkulonan, despues di versíkulo 11, e ta bisa bo ku el a mira un otro un bestia. Ke awor nos no tin un bestia so, nos tin kuantu? Dos, e di dos. Nos tin dos bestia. Anto e bestia aki, e ta bisa e ta sali for di tera. Esun promé a sali for di laman. I e otro aki a sali for di tera. Anto, e parti di tera aki ta importante pa nos wak na unda Beibel a kuminsá menshon'é promé, den e kuadro di profesia. Anto nos ta wak si nos bai den Revelashon 12, dus un kapítulo djis promé kuné. Den Revelashon 12 nos ta bai haña ku Beibel ta bolbe komentá di un tera. Anto e tera aki e ta bai papia ku e tera aki di un manera òf otro a bin na ayuda di e muhé. Anto ta bon tòg mi ta kere ku nos por djis les'é rápidamente Revelashon 12 versíkulo 13, 17. Mi sa si bo por les'é rápido pa nos, Siloe. Juist. I ora ku e dragon a mira ku el a wòrdu tirá abou riba tera, el a persiguí e muhé ku a duna lus na e yu hòmber, i e I e dos halanan di águila grandi a wòrdu duná na e muhé, pa e bula bai den desierto na su lugá kaminda el a wòrdu alimentá pa tempu i tempunan i mitar di un tempu for di presensia di e kolebra. Oke, e ta sigui bisa, I for di su boka e kolebra a basha awa manera un riu tras di e muhé, pa hasi ku e diluvio ta lastr'é bai kuné. I tera a yuda e muhé, i tera a habri su boka i a bebe e riu ku e dragon a basha for di su boka. I e dragon tabata furioso riba e muhé i a bai pa hasi guera ku e resto di su desendientenan, kende ta warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio di Hesukristu. Ok, importante. Dus, nos por mira kinanan kon Beibel ta duna nos un deskripshon kòrtiku Di versíkulo 13 bai versíkulo 17, kiko a pasa ku e muhé i kon tera a bini na yudansa di e muhé? Atrobe kapítulo 12 di Revelashon ta un kapítulo ku nos lo bai kuhe siguramente den futuro paso Revelashon 12 ta bai yuda nos identifiká e iglesia di Dios p'e último tempu aki. Ok, anto e no ta kuminsá solamente na menshoná e iglesia di e tempu aki, pero e ta kuminsá for di den époka di Hesus, kana bin ariba, bin kontra nos tempu i pa nos, dunando nos e karakterístikanan tambe ku e iglesia di Dios lo bai tin, òf ku lo tin. Ok, anto for di versíkulo kapítulo 12 aki, nos ta mira tres kriteria importante. ku tera tin akinanan, ok? Anto e promé kriterio ku nos ta mira, si nos por wak riba screen, nos ta mira ku e ta lanta despues di e tempu di un tempu, sorry, despues di un tempu, tempunan i mitar di un tempu. Di dos punto ta ku tera a yuda e muhé. Di tres ta ku tera a habri su boka i tuma e riu ku e dragon a basha for di su boka. Ok? Anto, den e studio ku nos hasi di Daniel 7, nos ta mira ku e promé punto ku nos ta mira di tempu, tempunan i mitar di tempu, ku ta simbolisá 1260 aña, e edat skur, nos ta mira ku e tera aki lo bini na yudansa di e kristiannan, esta muhé, Despues di e tempu ei, anto e tempu ei a finalisá ki ki aña? 1798. 1798. Ken ya kaba nos sa ku e nashon aki, e poder aki, despues di e tempu ei nos lo bai mira kon e lo konsumí tur lokual ku ta di e hendenan ku a bin buska nan eskape, el a tuma nan i asina un nashon nobo a wòrdu desaroyá. Di dos punto nos ta mira ku e tera a yuda e muhé, dus nos ta bai identifiká un poder, nashon, ku a yuda e iglesia. I di des, di tres punto ta ku el a habri su boka i tuma e riu ku e dragon a basha for di su boka. Tur e kontratakenan ku e dragon a manda, ke el a hasi? El a tuma nan. El a tuma nan tur. Ke men, di otro palabra, e di dos, òf e tera kaminda bai ta un lugá di refugio. Di refugio. Pasobra nan a sali for di un persekushon, un edat skur, un, manera di bisa, e Dark Ages, nan a sali fo'i dje ku matamentu, persekushon di e kristiannan ku ta tene n'e Palabra di Dios, ku ta nan solo bèrdat, solo Skritura, i tambe nan ta ta tene n'e mandamentunan di Dios. Dus pa kousa di nan fidelidat, nan a wòrdu persiguí, nan a wòrdu matá, no pasobra nan ta ta mal hende, pa juist pasobra nan ta bon hende, nan a wòrdu persiguí. Atrobe, dor di kua poder nan a wòrdu persiguí? Dor di e poder romano. Anto ora nan a wòrdu persiguí, finalmente, manera bo ta bisa bo, e tera a tuma tur esaki. Den otro palabra, nan a bai den e pais òf e lugá di refugio. Anto i nan e kos ta sinta manera bo ta bay splika. Korekto. Anto djis pa kòrtiku pa si nos esnan ku no ta kòrda, muhé ku ta simbolisá iglesia, bo por wak e bèk den Dos Korintio 11:2, Efesionan 5:24, Isaías 26:17, tur bo por mira bèk i mas versíkulo outomátikamente ku bo por mira ku muhé den profesia ta simbolisá iglesia. Ok? Bo por wak e bek fásilmente. Awor, di otro un banda, awa ta simbolisá pueblonan, multitutnan, nashonnan i lenganan. Dus, ora nos a lesa e bestia ku a sali for di laman, e ta papiando den den Revelashon, ah, sorry, den Daniel shete diesshete, e ta papia di bestia ta simbolisá un reino. Dus ta mustra bo ku un reino ku a surgi, a lanta for di hopi pueblonan, hopi multitutnan, hopi nashonnan. Pero e bestia di tera, ku a, ku tambe ora ei bestia ta simbolisá un reino, un poder, e ta bisa bo no a surgi for di laman, pero el a surgi for di tera. Anto ora nos wak, mi ta kòrda tin un, un, un wega ku nos ta hunga, poko dia na mi hung'é tambe, di tera i laman. Mi sa si. Si bo sa dje. Ke men bo ora nan bisa tera, bo tin ku bula bai e banda, laman bo ta bula, tera, laman. Anto bo ta mira ku tera i laman ta kontrali di otro eigentlik. Korekto. Awa ku tera. Dus kontra, dus e e kontraste di laman outomátikamente ta tera. I kiko tera ta si laman ta hopi? Tera outomátikamente ta tiki, ta poko. Dus ta papiando e ora ei, un nashon, ora ta papia di tera, un nashon despoblá òf un nashon yòn, un nashon ku no tin no tin hopi desaroyo ainda. Ainda e tin ku bai desaroyá, ainda e tin ku haña hende, ainda su industria tin ku bai nanse, etsetera, etsetera. Anto den e kuadro nos ta mira e ora ei ku Estados Unidos ta úniko pais ku ta kumpli ku e kriterianan aki. Ku n'e momento ku e pueblo di Dios, nos ta kòrda e muhé, si nos tin ku wak bèk kiko nos ta lesa den e tres puntonan, e muhé a wòrdu persiguí. E muhé, manera Steven a kai menshoná awor, e muhé, òf sòri, e e tera tabata simbolisá komo un refugio. Korekto. Komo un eskape. Dus, Estados Unidos a sirbi komo un eskape pa e kristiannan ku tabata wòrdu persiguí, e kristiannan ku tabata tin problema, ku nan tabata buska moda di di skapa tur e teror. Estados Unidos tabata e lugá ku un tras di otro hendenan tabata bai. Anto segun ku su fama tabata wòrdu desaroyá, Mas hende tabata sa di dje, i al final ku hopi t'esnan ku tabata wòrdu persiguí ku a logra di skapa morto, t'esnan ku a bai na Estados Unidos. Oke? Anto, nos por wak tambe ora ei ku e tempu ei esnan promé promé ku ku a bai Estados Unidos, nan tabata yama nan e puritanonan, Puritans. Nan tabata e peregrinonan ku tabata òf ku a identifiká, enkontrá Estados Unidos i nan haña nan forsa i nan nan haña nan eskape pa nan por haña pas, trankilidat un ratu. Enton ta p'esei Estados Unidos te ke dia di awe ta wòrdu mirá komo e lugá di peregrino. Manera ta bisa ki nan manera por wak e Land of the Pilgrims, right, òf e e e lugá di peregrinonan. Dus tur esaki historia nos por wak e bèk, bo por mira asta ku sierto lugánan ku bo bai na Estados Unidos bo por mira e símbolonan aki kaminda ku ta rekordá e hendenan ku e historia kon e pais a nanse i a desaroyá bira e lokual ku e ta awe. Awe. Ok. Nos a bira te video nos djis un tiki problema nos tin ku e kamera djis sin ke waya. P'esei nos ta mira ku e ko a vris un ratu i nos ta fix un be bek si. Si. Un tiki nos ta dreché un be un be. Sí, sí. Dreché un be un be, anto yori nos stay back kuné. La nos wak e camera bin back. Ok. Ok, nos stay back. Camera tei fijo fijo tum. Ta ta parte di Sí. kosnan ku bo pasa semper. Korekto. Teknologia ta kosnan di Dios so ta 100% dus. Juist. Juist. Tur lokual ku man humano mishi kuné. Sí, sí, ta p'esei del video a mira nos bai un tiki stem, bai un tiki abou, pasobra nos ta bezig ta wak ta kon bin e e e pa un waya ku a sali, kon bin a sali, pero el a drecha bek, danki na Dios nos a sigui chofi. Korekto, Nos a korekto. sigui. Ok, sí, anto den e kuadro ei manera nos tabata menshoná nos por a mira, dus nos por a mira den Revelashon 12 úniko pais ku ta kumpli ku e kriterianan ei ta Estados Unidos. Anto e tambe nanan Beibel ta yam'é tera. Tera a bini pa salbaguardiá e muhé. Awor den Revelashon 13, ora nos bai bèk na e dos bestianan ku a bira amigu, einan e ta papia e ora ei di dos bestia kaminda unu ta simbolisá un ta simbolisá laman, E otro ta simbolisá tera. Anto e ta mustra binanan ku esun ku ta bini di tera awor tambe ta unu ku ta bai yuda esun di laman i enalsé asina haltu kaminda ku lo bai pone henter humanidat adorá e bestia ei. Anto den e kuadro ei ta bon ku nos por lesa Revelashon 13. Nos por wak versíkulo, kuminsando for di versíkulo 11. Ok. Nos por lesele. Nos lesele. Den versíkulo, kapítulo 13. 13, 11. Ok. Tinan un fout tin un, pero 11 e mester ta. Ese vida wak hoy mi di bon. Sí, sí, 11. Ok, e ta bisa, i mi a mira un otro bestia ta subi sali for di den tera, I tabatin dos kachu manera lamchi, i e tabata papia manera dragon, i e ta ehersé tur outoridat di e promé bestia den su presensia, i e ta hasi tera i esnan ku ta biba den dje adorá promé bestia kende su herida fatal a wòrdu kurá. I e ta hasi señalnan grandi, asina asta e ta hasi kandela baha for di shelu, Kandela baha for di shelu bin riba e tera den bista di hende. E ta sigui bisa i e ta gaña, atrobe e palabra gaña. Gaña, korekto. Esnan ku ta biba riba tera pa medio di e milagernan ku a wòrdu permití na dje pa hasi den presensia di e bestia, bisando, Esnan ku ta biba riba tera pa traha un imágen na honor di e bestia ku tabatin herida di spada i ku a bolbe biba. I e ta sigui bisa, E a wòrdu permití na dje pa duna rosea na e imágen di e bestia, pa e imágen di e bestia por papia tambe, i pa hasi ku tur esnan ku no ta adorá e imágen di e bestia wòrdu matá, ta wòrdu matá. I ta hasi ku na tur, chikitu i grandi, riku, pober, liber i esklabo, un marka ta wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frente, i ta hasi ku hende no por kumpra, ni bende ku eksepshon di esun ku tin e marka, e nòmber di e bestia òf e number di su nòmber. Yes, hombre. Yenko. Hombo, ora ora bo lese e informashonnan, ke ta bisa bo, Steven? Spantoso. Spantoso, pero den e versíkulonan aki bo tin ku bai nan tiki tiki. Bo no por, awor nos ta lese e instrukdor, pero di diesun bai diesinku, pero bo tin ku analisá kada parti. Tjoe ku son televidente pasobra no ta ta hopi informashon. Korekto. Pero e bisa bo algu. Bo tin ku kuminsá na mira si e versíkulo 12, pasobra e di dos bestia aki, e ta bisa e ta ehersé tur outoridat di e promé bestia den su presensia, i e ta hasi tera i esnan ku ta biba den dje adorá e promé bestia kende su herida fatal a wòrdu kurá. Ke men, di otro palabra, televidente, e di dos bestia aki tambe ta bai kontribuí pa hiba bèk na e promé bestia. Korekto. Ke men di atrobe, e di dos bestia, esnan ku a tuma, nos bisa e refugiadonan aki, kristian, pero al final e ta bisa e tin dos karakterístika, Chobi. Pasobra e ta bisa e tin dos kachu manera lamchi i e ta papia despues manera. Dragon. Ok, dus e tin un sentido di lamchi kuné, pero ei mes e ta papia al final manera dragon. Anto e forma di dragon ku e ta papia ta ku e ta hasi tera i esnan ku ta biba den dje adorá. Ora bo tende adorá televidente ta algu spiritual. Komo di so adorashon e ta den e sentido spiritual e ta papia, religion, e forma ku bo ta sirbi Dios. Dios tin un sistema pa bai hiba nos bek anto chofi na un otro adorashon. Korekto. Na un otro adorashon. Laga nos djis ku e Galatio unu seis. Wak e ta bisa, Mi ta keda asombrá ku asina lihe boso a bandoná esun ku a yama boso pa su grasia, pa grasia, e grasia di Kristu, pa un evangelio diferente. Pero e ta bisa ku realmente no ta un otro. Solamente tin algun hende ku ta hasi boso bira intrankil i kier trose e evangelio di Kristu. Awor, ma maske nos òf un angel di shelu lo a prediká na boso un evangelio kontralio na esun ku nos a prediká na boso ku kiko? Ku e sea maldishoná. Dus Pablo ta bisa e ta keda asi asombrá ku asina liye boso a bandoná esun ku yama boso pa e grasia di Kristu pa un evangelio diferente. Ke men, otro palabra, loke nos, esei tabata na Galasia, den e tempu di Pablo, pero e ta ripití su mes den nos tempu. Berdad? So Pablo tabata e hopi mas promé ku e era di skuridat, pero nos ta despues di e era di skuridat, ke men ta parse ku tur kos a keda gewoon. Pero awe tin un forsa, e di dos bestia, ta bai hiba nos bèk na adorá e promé bestia. Ken e promé bestia ta? Nada mas i nada ménos ku Roma. Nos bira e sistema papal. Dus e ta bai hiba nos bèk na e adorashon ei ku un tempu nos nos tatanan a bisa asini a skapa di dje. No hopi a muri, pero ku a skapa di dje ta bai hiba nos bèk n'e mesun koi. E koi di bo felu televidente. Anto e ta e ta laga mi kòrda riba e e e sita ku nos a lesa siman pasá kaminda ta mustra bo kon pa bo por kambia nashon. Anto ke ta mustra bo pa bo pa bo bo tin ku kita nan òf ta bisa bora nan memoria. E ta mustra bo ku bo tin ku pa bo por hasi esei bo tin ku kambia nan bukinan, kambia nan kultura, dus kambia tur kos anto trese algu nobo ken bo tin ku supstituí e lokual ku bo a kambia ei ku algu diferente, ta ta bisa bo djis despues di un tempu e nashon ta kompletamente otro nashon. Anto nos wak ku awe bèk e manera bo mes ta bisa hopi kos ku a pasa den pasado, anto nos ta bai wak e un bes aki, nos ta wak un bes aki tambe, nos ta mira ku nos ta ripitiendo e mesun kos bèk, kosnan manera bo a menshoná. Ku nos voor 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 oudersnan a hui p'e, nan tabata mira e peliger di dje, nos awe ta habri man. Bras'é bèk. Bras'ele. Anto, siman pasá, por ehèmpel, nos ta papia di Mussolini, n'e momento na aña diesnuebe binti nuebe, kaminda ku e e Iglesia Katóliko. a risibí, el a Italia dun'el e estado bèk, e estado Vatikano ku tabata 44 hektárea etsetera. Anto nos ta mira lòs ku nan a dun'el, nan a duna nan sèn tambe i nan a bolbe e e poder a bolbe kuminsá haña su forsa bèk. E prizòn, den e prizòn ku e tabata ta, el a kuminsá bira liber. Awor un kos ku m'a para ketu riba dje, no sa si bo sa Steven, ku e rei den e tempu di Italia tabata ta Victor Emmanuel tres. Anto esun ku a kita na aña diesocho setenta kita e poder, a kita e teritorionan papal, nan ta yama e Papal States, na aña 1870 tabata ta e opa di e Victor Manuel tres. Ken Victor Manuel dos a bisa ku no, e poder aki nos tin ku kita tur kos for di nan. Despues di un par di tempu, despues di un par di aña, su subrino, òf su subrino no, su nietu mes ta bolbe duna nan bèk lokual ke opa a kita. Kiko e kos ta bisa nos? Nos ta bolbe mira mesun kos ripití, ke men mi opa a mira algu, e peliger den algu, anto el a kita e kos, ami despues di algun aña ta bini bèk, bolbe ponele bèk. Ta nifiká ku sea ku bo no konosé bo pasado, bo òf bo tin òf bo no tin kunes. Korekto. Den otro palabra nos ta mira ku manera nan ta bisa nos tin nada di teme pa futuro a ménos ku nos lubidá Nos pasado. nos pasado. Korekto. P'esei awe manera Chofi bisa awe via di media, via di pelíkula, History Channel, kosnan asina, via bukinan, hopi be nos memoria ta wòrdu, nan ta bisa nos, nan ta brainwash nos. Nos bera nan ta kita lokual ku ta tin, pone algu nobo. Souiso nos ta bisa no, no tin nada malu. Por manera anto asina nan ta traha nan kaminda bai ta p'esei televidente ta bon pa nos por lesa bèrdat. Hopi be nos no gusta lesa, nos no gusta bai den historia, nos no gusta lesa i di bai pa nos kohe nos Beibel, pero ta importante pa nos studia e Palabra di Dios pa nos sa unda awe nos ta pará. Pasobra e profesianan ta kla. Ata awe nos ta bai den dje awe, Beibel t'ei pa duna nos tur e guiansa, manera e Palabra mes ta bisa, e ta un lampi pa nos pia i un lus pa nos kaminda. Dus awe Dios no ke pa e lus paga, pero nos tin e te den nos kas awe, dus nos no tin no di kana den skuridat, nos ruman Jofi. Korekto. Anto pa nos por kontinuá rápidamente, den e parti ku nos a kaba di lesa di Revelashon diestres, nos ta identifiká diferente karakterístikanan. Anto nos, si nos wak riba nos screen, nos por ma highlight par di punto importante for di lokual ku nos ta lesa di versíkulo 11 te ku versíkulo 17. Nos ta mira e promé punto ta ku e bestia aki a sali for di tera. Kòrda ku e no ta papiando di un bestia literal. E ta papiando di den e forma simbóliko. Korekto. Anto ora nos bai wak den Beibel kiko bestia ta simbolisá, E ta di am simbolisá un reino, un poder. Ok, dus e informashon aki ora bo ta les'é, bo tin ku supstituí den bo mente e bestia ei ku un reino òf un poder. Anto asina e lokual ku bo ta bai lesa ta bira muchu mas kla i duidelik pa bo. Ok, di dos punto ku nos identifiká, nos ta mira ku e tin dos kachu manera lamchi. Di dos punto nos por wak riba nos screen e e. Sí, nos ta mir'é ke men e tin dos kachu manera lamchi. Di tres punto, e ta papia manera dragon. Di kuater, e ta ehersé outoridat di e promé bestia, ke men loke e sistema romano papal tabata hasi, e ta bisa bo ku e tambe ta ehersé. Un bes nos ta yega na e e e parti ei. Di sinku punto ta. E ta gaña esnan ku ta biba riba tera. Esta mentiroso. Ke men e ta un gañadó. Te ku e ta bisa nos ku e poder aki ta gaña ke men tin hopi astusia ta lokual ke ta bai tin. Di seis punto ta ku e ta traha un imágen na honor di e bestia. Ke men di e bestia ta ta un sierto forma, anto e poder aki ta traha un imágen na honor di e bestia. E último punto ta bisa, E ta sòru pa esnan ku no tin e marka. ku nan no por kumpra ni nan no por bende. Awor, un djis pa para ketu un ratu Chovi, e ta bisa e ta traha e punto nu e penultimo, e ta bisa e ta traha un imagen na honor dje bes. Bo sa den pasado m'a lesa e kòke, m'a lesa e varios be, anto mi ta bisa bon, pero kon por ta Ku boso mi ta tin den mente imágen, manera nos ta mira semper imágen, bo sa un estatua di un santu. Literal, manera òf manera Nabucodonosor a krea e imágen di oro kompleto. Korekto, si. Ke men di un beeld, no? Un beeld manera nos tin Hesus, Maria, nos tin tur e beeldnan ku nos sa di dje. Mi tabata pensa, mi ta bisa bon, pero si e protestantnan ku na Merka ku tambe ta kere den Skritura ku ta bisa lo bo no traha ningun imágen ni adorá nan, anto kon por ta ku nan ta bai adorá un imágen? Anto e ku mi tabata bringa kuné, mi bisa, Bon, kon por ta ku nan ta bai traha un imágen? Pasobra no ta hende kristian, pasobra Merka ta un pais di ke men protestant, no ta bèrdat? Kon por ta ku nan ta bai adorá imágen? Anto riba esei mi ta djis para ketu den esaki un ratu, Joey por ta bo splika yorei di ki tipi imagen e ta papia di dje. Ku ta ke ta un estatua. Nos, mi no sa si bo, mi por splika awor aki mesora, pero mi tine pa kada un di e puntonan ku nos ta, nos ta kue, nos ta bay kana yega na dje. Anto kual e punto ku bo a menshoná, bèrdat ta mundu importante, no ta papiando literalmente di un imagen. Dus e si tambe ta, pero nos ta. Yega na dje. Yega na dje. Juist. Pasobra e tempu tambe ta. E ta sigui, e ta kana. E tempu tambe ta kana, ok. Pero pa nos bai rapidamente ke nos ta mira e prome punto ta ke ta stali for di tera. Anto si nos wak bek, manera nos a mira ku awa ta simbolisá nashonnan, hopi hopi pueblonan etsetera. Anto templo tera sorry ta simbolisá un nashon despoblá òf yòn, poko pueblo, poko multitutnan i nashonnan. Dus E promé punto nos ta mira ku Estados Unidos a kumpli kuné. Dus e e ta e ta kumpli ku e kriterio number uno, ku el a sali for di tera. Oke, nos ta bai na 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 punto òf djis, no mi ta djis mustra esaki, si nos por wak e riba screen, si nos por wak e e grafik aki, i mesun kos esaki nos por mira kon e kantidat di hende ku tabata tin na Estados Unidos den e époka ei. Ke ménos wak di 1777 esaki ta kuminsá, pero promé ku 1777 mes, pasobra e promé puritanonan mi kisa yega na 1610 piko si mi ta kòrda, nos ta mira ku práktikamente no tabata tin hende. Ke bo ta maginá bo henter un Estados Unidos grandi asina. Sin hende. Sin hende. Esei nan tin Michael e mundu nobo, no? E mundu nobo, korekto, pasobra ta den un, den algun siglo el a desaroyá bira lokual ku e ta awe. Anto nos ta mira presisamente e ora ei kon e pais aki a bin desaroyá segun ku mas i mas hendenan tabata wòrdu persiguí, e protestantnan tabata wòrdu persiguí den Europa, e mundu bieu, anto nan tabata bin buska nan refugio na Estados Unidos te ke el a yega na kantidat di 300 mion hende. Dus nos ta mira aki nanan un punto mas ku nos ta mira ku Merka ta kumpli presisamente ku e kriteria ku Beibel ta duna. Dus asina ora bo ta studia Beibel bo tin ku wak ku si bo yega na bisa ok no e ta China, bo tin ku wak ku China tin ku kumpli ku kada un palabra ku Beibel ta mustra. Anto den e kuadro nos ta mira ku e promé punto Merka a kumpli kuné. Awor nos ta bai na e di dos punto. E di dos punto ta bisa ku e tin dos kachu manera lamchi. Oke, kachu manera lamchi. Ke ta bisa e bestia tin dos kachu manera lamchi. Awor, kiko ta e karakterístikanan di un lamchi? Ya, un lamchi ta mansu, e ta papia humilde, e ta. Ta humilde, ta inosente. Korekto. Te men, un lamchi normal ta mansu, e ta hopi bia ketu, e ta amabel, yen di respet. Ke men di ta, ora bo wak e ta algu trankil. Dus un hende ku bo ta bisa òf un nashon bo ta bisa, oh, bo te mi mester ta paso ei mi bida lo ta bon siguramente. Nan ta men, nan ta, ta kon nan tin un kos ta bisa, hopi hende ku ta bai nan ta bisa nan ke un. Un pida di American Dream. Korekto, e American Dream. Òf otro bisa Land of Opportunity, i nan tin oportunidat. Ke men di tur hende ke yega mas lihé posibel na Merka. Meskos ku na Kòrsou bo wak, si nos kompará e e e hóbennan ku ta bai studia na Hulanda i esnan ku ta bai studia na Merka, esnan ku haña chèns bai Merka ta sinti nan asina honrá paso bo a logra yega Estados Unidos. Sí. Land of opportunity. Anto, ora nos wak bek e ta mustra nos seri ku en bèrdat e lugá aki tin kosnan ku ta ta bon. Tin kosnan ku ta ta sirbi e hende, ku ta benefisioso p'e hende. Ta p'esei hopi hende a bai den e transkurso di añanan. Pero e mesun kos i ta sigui bisa nos ku ora e bes i papia, E ta papia manera dragon. Pero promé ku nos yega na e parti papia manera dragon, ta importante pa nos wak kiko e kachunan aki ta ta simbolisá. Pasobra pak'é tin e kachu? Normalmente un bestia ku tin un kachu ta pa ora e wòrdu ataká e por Dal bèk. dal kabena, e por kacha nan, e por kacha su oponente. Korekto. Oke, anto den e kuadro aki, kachu tambe den Beibel ta simbolisá Rei ta di am simbolisá poder. Si bo por wak den Daniel shete 24, Daniel ocho 21, nos no ta bai den e versíkulonan ei, pero nos ta mira ku e e kachu tin un forsa su tras. Ke men di loke bestia aki ta, e tin dos kachu ku tin un forsa ku ta yud'ele, ku ta benefisioso. Benefisioso pa esun ku nan mi yama esun ku risibié. Anto, ora nos bai wak bèk, Dos di e e puntonan importante ku e kachu aki ta representá ku nos bai wak nos wak bèk kon Estados Unidos a lanta ta e parti republikano i libertat sivil. Kiko tabata pasa den e tempunan di edat bieu, Steven? Enan tabatin libertat? No. Nan no tabatin libertat. No, no. Republikano ta simbolisá un gobièrnu òf un nashon sin rei. Kiko tabata tin den e mundu bieu? Tabata ta un rei tabata reina tur kaminda. Esun ku no ke adorá òf sigui e e kaminda di e rei, esta den e kuadro aki e e papa ku tabata goberná tur área ku tabata riba e reinan, e ku e reinan tabata sinta huntu, pero e tabata goberná tur kaminda, esnan ku no kier a sigui nan tabata wòrdu òf será òf maltratá òf matá. Ok, anto e no tabata tin libertat sivil, e no por hasi por ta e lokual ke ke. Banda di esei ta tin otro un problema, ta ku e no tabata tin e libertat religioso. Si mi ke bisa mi ke adorá mi Dios di un forma, mi no por hasié. Anto yori kiko nos ta haña yori ku e e e kachu aki a basa su mes riba e parti republikano i tambe parti protestante. Un iglesia sin papa. Un iglesia basá riba Hesus komo e kabes. Anto den e kuadro esi ta hiba ku nos mester tin e libertat religioso. Mi mester por ta liber di skohe lokual ku mi konsenshi ta bisa mi pa mi skohe. Si mi konsenshi ta bisa mi ku mi ku mi tin ku skohe pa adorá Hesus, mi tin ku hasié. Si ta bisa mi otro kos, esei mi tin ku hasi. Mi no por obligá un hende di adorá e kos ku ami Ami ke. Korekto. Òf e ta posibel tòg, Steven? No, bon, eigenlijk pa Dios no ke esei. Pasobra Bijbel bisa bo ku Dios ta amor, anto amor ta liber. Ta berdad, el a duna Adam ku Eva, el a bisa di tur palu bo mag kome, ku ménos e palu di konosementu di bon i malu. Ke men, el a, el a laga e palinan, el a bisa nan ki nan tin ku hasi, pero nan ta liber. Exacto. Ke men di, p'esei Eva por a kome dje palu. En Dios no a bisa tene ki tambe bo tin ku adorá, bon ya, e ta bisa tambe bo tin adorá, pero den e sentido no ku un, e ta duna nan e eskoho. Eskoho, e hende liber. Amor ta semper ta duna hende libertat di skohe lokual. Korekto. Anto p'esei Eva por a kome dje palu. Adam por a skohe pa no hasié, pero el a skohe pa kome. Dus awe mesun kos, Dios ta duna nos e libertat ei pa nos por adorá. Si e hende ke adorá Buda, Dios no ta fòrs'é bis'é, No, ta bin aki. No, Dios dun'é tur evidensia ku tambe ta Dios. T'ami ta esun ku a krea shelu i tera, laman i fuentenan di awa, tur lokual ku bo ta mira, t'ami ta bo Kreador. Adorá ami komo bo Kreador, pero kon? Pa medio di amor. Dus, p'esei ta bisa bo, e manera bo a lesa awor e par di lamchi, pero loke ta pasa ta tambe ku awor aki nos ta mirando tambe chofi ku, manera bo ta splika bek, tiki tiki e libertat religioso ta wòrdu restringí. Korekto. Anto esei, esei ta e parti bofelo, pasobra awor aki nos tin e libertat, na Kòrsou tin hende bisa no, nan ta adorá kiko, otro ta adorá esei, pero awe nos ta mira ku tiki tiki e kos ta wòrdu kitá pa nos adorá den un manera, manera nan ke pa nos adorá. Netamente lokual nos a, lokual ku nos antepasadonan a hui p'e, ku nos a buska eskape p'e ta netamente lokual ta wòrdu poko poko pero sigur ta wòrdu kitá. Anto ta importante pa nos keda kòrda e dos puntonan ku nos a kue de kachu, ku ta kachu simbolisá un rei, un rei kiko tin e poder, e outoridat. Anto e outoridat, e forsa di e nashon aki, este bestia aki, ta e e parti kaminda ku el a el a el a prove pa hendenan ku bo por haña un nashon kaminda ku Bo no tin un rei. Bo no tin un un kabes ku ta bisa bo esaki si òf esaki no. Bo tin libertat sivil i bo tin libertat religioso. Anto abo ta skohe kua Dios bo ke adorá, kon bo ta ador'é, tur esina. Ta p'esei nos wak Estados Unidos mi ke sa ta un e paisnan ku tin mas tantu tipo di religion, denominashon. Tur tipo hende bo tin nan. Bo tin satanista, budi, tur tipo bo tin nan. Paso E ta duna nan libertat ku kada hende por adorá manera e ta deseá. Mi sa ku bo ta bisa algu, Steven? No, sigui Roman, sigui Ok, anto yori mes kos nos ta mira yori, nos ta bai un tiki rápido paso e e Ora, e ora a bai laga nos. Nos por wak tambe yori e estatua di libertat tambe ku a wòrdu duná, tur esaki ta simbolisá e libertat. Dus hende ke libertat, hende no ke ta mará pa hasi loke esun haya ke. Hende ke hasi lokual ke ke libremente. Ta p'esei un de partinan ku e nashon aki haña, bo ta hañ'é tur kaminda mira ta e Statua di Libertat. Netamente lokual nos a papia un ratu di dje. Oke, enton nos ta bai e siguiente punto ke ta bisa ta papia manera dragon. Oke, enton nos bo wak bèk e mesun versíkulo ku nos a lesa poko ratu nai di Juan ocho 44. Kaminda ta bisa nos ku diabel ta esun ku ta gaña. Anto e ta bisa bo ku di su naturalesa e ta gaña. Ke men, e nashon aki, ora e bin papia, e ta papia manera dragon. Ke men, kiko ta bini for di dje? Astusia, mentira, engaño. Te si ta lokual ke ta papia. Bo un nashon un hende ta puntra, kon e ta hasi papia? Un nashon por papia, nos por laga Kòrsou papia gewoon su so? No. Kon e forma ku un nashon por papia ta atraves di su leinan. Atraves di lokual ke tin, e ta bisa bo kiko e nashon ta pensa. Si nos ke sa kon Kòrsou ta òf kiko Kòrsou ta, nos tin ku bai wak Kòrsou su leinan. Pa kiko Kòrsou ta para p'e? Kiko e ta propagandá? Andahando informashonnan ei, bo ta haña sa kiko e nashon ta bisa. Anto mesun kos ta konta pa Estados Unidos, ora e papia, e ta papia manera dragon. Mentiranan ta bini, astusianan i engañonan ta lokual ta sali for di e nashon. Aki nos wak e puntonan ku nos a kue promé. Anteriormente nos ta mira ku tur esakinan, inkluso esaki, Estados Unidos ta kumpli kuné perfektamente. Oke? Oke, pa nos ban sigui bai na e otro, e siguiente ta ke ta bisa e ta ehersé outoridat di e promé bestia. Ok? Ke men di Estados Unidos ta hasi e mesun kos ku e di dos bestia ta hasi. Awor. E promé bestia. Sorry. E promé bestia. Ok? Anto, si nos wak, si nos wak bek, e sistema papado, ku ta e promé bestia, tabatin un outoridat kompletamente. Laga nos bisa mundialmente, kaminda tin hendenan habitá e tempu ei, Ta nan tabata dominá, nan tabata guia, nan tabata wheel and deal manera nan ta bisa. Nos wak awe, Estados Unidos ta mesun kos. Unda ku ta, e ta hinka su boka den. Wak e na Venezuela ki nan djis serka di nos. E tin den tambe. E tin den tambe. E ta te n'e pais asiátikonan, di sebo den e te n'e paisnan oriente, e ta te den Karibe, e ta asta na, dus tur kaminda e t'ei. E t'ei. Ke men bo ta mira su outoridat ku e ta ehersé. Mesun kos den e tempu ayá, e sistema papado ku ta e promé bestia tabata hasi mes kos. Anto lokual ku nos ta bin haña ta ku e mesun kos kaminda ku e sistema papado Dor di su outoridat. Ku ora bo ora bo tin outoridat, hende no ke tende di bo. Ki bo ta hasi? Bo ta, bo ta, bo ta aktua ku man duru. Bo ta aktua ku man duru. Anto nos por wak bek, e promé bestia aktua ku man duru, kon el a mata diferente hendenan, maltratá nan, mara nan. I nos ta mira awe bek, Estados Unidos tambe tin un historia di diferente kos malu ku el a hasi. Den nos tempu, ounke ku nan por bisa ku nan, pasobra awendia dor ku ta, por ehèmpel, nan manda un bòm mata mata mil hende, ta manera ya ta Estados Unidos. Ta normal. Normal, niun hende nan niun hende nan ta sera, nan ta pasa. Nan hasi bon, nan modo di bisa. Nan modo di bisa, e loke ta mal ta wòrdu mirá bon. Pero si kualke otro hende hasi e mesun kos ei, Ta problema. Problema. Nan mes ta kue nan sera. Nan mes ta kue nan sera. Anto ki nos ta mira? Nos ta mira bek aki nan atrobe e punto aki tambe ku Merka ta kumpli presisamente ku e parti aki tambe ku lokual e versikulo aki ta bisa den kapitulo diestres di Revelashon. Oke? Awor, nos ta bai pa e e e e siguiente punto. Kaminda. Si esaki nos a e parti mata nos a kue ok nos ta bula nos tin un video pero despues nos ta pasele paso e tempo bai laga nos e punto otro aki tambe ta ku e ta gaña esnan ku ta biba riba tera ke men hopi kos por ta ku nos ta kere ku ta bèrdat tin mentira su tras ora nan ta fingi na nos ku tal i tal desishon òf tal i tal kos ta sosodiendo. Ta mentira na awor nos inosente ku no sa ki nos ta hasi. Kere. Kere nos ta kere. Paso nos tin opshon di aseptá òf rechasá. Òf bisa e e min sa. Pero al final bo ta haña ku dor ku bo ta keda haña mil i un mentira sin ku bo sa bo ta bin ta aseptá e mentiranan. Oke anto nos ta bai awor yega na e punto ku Steven tabata papia ku nos di dje, e pregunta si E e siguiente punto kaminda ta traha un imágen n'e bestia. Ok? Ke men, pa nos por keda kòrda, nos ta koyendo diferente puntonan for di versíkulo diesun te ku versíkulo diesshete. E punto ku nos ta yega kinanan imágen di e bestia, dus ta mustra ku e e tera, este bestia ku a sali for di tera, ta bai krea un imágen na ken? N'e bestia di laman. Ken e bestia di laman ta? E sistema papado, ok? Mi no, mi no por bisa e papa pasobra magina bo por ehempel, e papa fayece awe, bo ta bisa ah, no ta sistema, no ta, no ta e papa mas, no, el a muri. E punto ta, e sistema ta zodanig crea cu ken sea cu sinti nanan, t'e mesun cos e ta eherce, paso e tin leynan, reglanan stipula, proceduranan con tin cu atende cu cada situacion, cu ken sea cu sinti nan tin cu gewoon. Kana ke go with the flow. Go with the flow, tin cu volg nan. Anto den e cuadro aki nos bay bek, nos ta mira di cu e e poder aki esta tera, e bestia di tera ki a traha un imagen na e bestia. Awor nos ta menciona cu e imagen no ta literalmente un imagen, pasobra si nos wak e e ta es den e caso aki e cas cu nos ta mira no e tin manera un schaduw su tras. Sí, un sombra sí. Un sombra cu ta bo ta mira e mesun imagen pero no ta e cas literalmente pero e parcele of e parcele ta mescos cu ne solamente no te. Juist. Ok? Anto importante cu nos por wak bek weri den Bijbel. Kiko tur Beibel ta duna nos komo imágen? Asina nos ta yuda komprondé kiko e ta papiando di dje, pasobra no ta papiando literal di un imágen. Anto, si nos wak por ehèmpel den Romano ocho bintinuebe, Kolosense unu diesinku, Dos Korintio versíkulo kuater i kuater, nos no ta bai lesa nan tur pa motibu di tempu manera nos a menshoná, pero si bo wak nan bèk, Bo ta bai mira ke ta mustra bo ku e imágen aki ta representá karakter. Den e kaso aki e ta papiando di nos kada un ku Dios ta deseá pa nos por tin e imágen di Dios, e imágen di su Yu. Anto kiko ta e imágen ei? E imágen ta e karakter di dje. Anto e último versíkulo ku nos ta wak, ku ta Dos Korintio kuater kuater, tabata bisa nos ku e imágen di Dios ta e evangelio di e gloria di Kristu. Ora bo hasi un estudio di kiko ta gloria, bo ta bai mira gloria di Dios ta simbolisá karakter. Oke? Ke men di nos ta mira kinan na ora ei ku imágen ta simbolisá karakter, e forma di ta, e forma di hasi, den e kas aki, di Dios. Awor, e bestia di tera aki ta bai krea un imágen na e bestia di laman. Ora nos kohe parti imágen, kiko nos ta mira? Ku e bestia aki ta bai hasi mesun kos ku e bestia di laman ta hasi. Esta e mesun karakterístikanan ku bo ta haña na e bestia di di laman, e bestia di tera awor ta bai ehersé nan. Anto a ta bisa, bo ta krea un imágen na e bestia di laman, ke men ora bo adorá e imágen, ki bo ta adorá? E bestia di laman. Ora bo adorá e bestia di laman, ken bo ta adorá? Lanos lanos ku un ehèmpel, por ehèmpel, aktual. Un ehèmpel aktual ku nos por p'e televidentenan por komprondé di lokual bo ta splika. Por ehèmpel, nos tin awe e kambio di klima. Ken a bin kuné? Ora, den e Laudato Si. Den Laudato Si. Den e Laudato Si, e ensíklika ku Papa Francisco a skibi, el a papia di e kambio di klima, pero wak awe, manera nan ta usa e palabra, El a go viral, no? El a, el a plama tur caminda. Y hasta Tur nacion, de Tur nacion. Bo ta ña bo cu, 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 como e Francia tambe a psete. Bo ta ña bo cu, cu, um, awoki bo tin e famoso, e mucha cu yama Greta, Greta Thunberg. Bo ta ña tambe, el a bay hasta den, um, ta corda cu e pais, el a bay hasta papia na e hendenan, e splica nan tocante di e cambio di clima. Las el a topa ku Papa Francisco tambe. Anto bo ta mira kon e moveshon ta bai tur kaminda asta na Kòrsou nan tabatin lezingnan enkuanto di e kambio di klima. Pa bo mira dus fo'i Roma el a bai Merka, Merka brasa e plan, oke ta tin par e nan ta bisa oke Trump a bateá un tiki e kos entre komiyas, pero tin hopi Obama a asept'é, Trump a a bin rechas'é supuestamente. Supuestamente. Pero e nan ta mira kon nan a brasa i awe nan ta papia tur kaminda dje ku no, nos tin ku wak e kambio di klima, nos tin ku bai traha na na fabor di esei, nan a buta marchanan den kaya. Dus hopi hende en kuanto di esei paisnan a join riba e asuntu. I mi ta bolbe bisa asta na Kòrsou aki nan tin tin hendenan ku ta papia dje ku. Pero na Kòrsou un pais chiki ainda nos no ta mira manera Merka ke otro lugarnan. Pero di koma ku e parti di kambio di klima, boso nan di mira el a sali for di unda? Roma? Pero otro paisnan a kiko? Brasé i espesialmente Merka. Anto ora bo wak nan awor ta halsele mas mes ke esun ku a bin kuné. Entre komiyas, pasobra atrobe e ta manda, mi yo bisa asin, el a manda e bala, awor Merka fange. Awor ta Merka tin e bala. Oye, pero esun ka sali mand'é ta ken? Ta Roma. Oye, dus si nan e kos el a bende e bala oke, bo sa be hunga kuné, anto kaba bin trese bèk lokual ku ta men koe mi sa tene ke ta dies florin, bai kumpra koe bin bèk. Bo tin mi sèn, bo ta besti bo koe bin bèk, pero ta pa mi bo ta bin trese lokual bo tin kumpra. Dus p'esei den lokual bo ta splika Chofi, e imágen i nan bo ta mira ku e ta ehersé E outoridat di e promé bestia. Dus e bestia a bin, nos a koe ehèmpel di kambio di klima i a wota nan de vure uit. Korekto. Anto nan, tur lokual nan ta hasi, al final ta na fabor di e promé bestia. Juist. Anto bo ta mira bèk e ora ei ku te mesun Karakteristikanan ku esun a bin kuné den kuadro di kambio di klima, te mesun karakteristikanan ta wòrdu promové pa henter mundu. Juist. Kualke dia nos tin ku nos tin ku tok'é pasobra e tin e tin mas kos den e kambio di klima ei. Sí, tin hopi Eigenlijk mas. e tin un e ta manera un anzue, oi mi sa koe manera ora bo ta piska, manera bo ta tira ko pa koe algu, dus E tin, e tin algu skondí den dje, tin un agenda skondí. Siguramente, enton ta importante. Tin hopi hopi tópiko ku ainda nos tin ku trata, pero segun nos ta bai poko poko, konhunto ku abo televidentenan tambe, nos ta bai mira ku berdaderamente Dios ke guia nos. Keda kòrda ku e Palabra di Dios ta un lampi i un lus pa nos. Ke men di no purba bringa ku nos òf kontra e Palabra. Si bo tin kualke problema, si bo tin kualke kos ku no ta sinta bo bon, tres'é den orashon. Trese bo petishon na Dios. Dios siguramente lo kontestá bo. Bo ta pidi Dios yuda bo ku bo por mira atraves di su Palabra kiko ta lokual ta bèrdat òf kiko ta mentira. Anto seguramente Dios lo bai abri e kaminda pa bo, pasobra tur esnan ku berdaderamente busk'é ku henter nan alma i henter nan kurason, manera Palabra di Dios ta bisa, nan lo encontr'é. Ok, pa nos por sigui rapidamente, pa nos por caba e puntonan, nos por sigui wak e ta bisa bo cu e poder aki ta bay este poder di tera, dus despues nos ta wak cu e imagen cu e ta crea, caminda nos ta mira e parti cu e imagen no ta literalmente un un beeld crea, pero e ta simbolisa e caracteristicanan, e forma di ta. Tambe nos ta bai yega e ora ei n'e siguiente ku ta bisa ku esnan ku no tin e marka no por kumpra ni bende. Dus kiko e poder aki ta hasi? E poder di tera aki, e poder ku a sali for di tera, e ta hasi ku esnan ku no tin e marka di e bestia, ken ta esnan ku ta risibí e marka? Esnan ku adorá e bestia i su imágen. Keda kòrda esei. Ta esnan ku adorá e bestia, esta e sistema papado, T'esnan ku ta risibí e marka di e bestia. Ok, mas despues kisas nos tin ku bai riba e parti adorashon, ki ora mi ta adorá? Paso mi ta kere siguramente lo bin pregunta tin hende ta bisa no, pero ami no ta adorá e sistema, mi ta ni bai e iglesia, mi ta ni kere den nan kos, pero manera nos ta bisa si e mesun karakterístika, e mesun informashon ku nan tin, anto ku nan a tira den laria pa bo, ba fange, ba gara na dje, ta na nan bo ta dunando homenahe, ta na nan bèrdat bo ta aseptando. Esta detayenan ku despues siguramente nos lo bai toka na dje. Anto nos ta mira den e kuadro di algun aña pasá, den e tempu ku ta tin Segura Guera Mundial, tabatin e problema tambe di kumpra i bende. Anto bo por tabatin kuantu sèn ku bo ke, pero bo no tabatin posibilidat di kumpra i bende. Anto kiko nan tabata haña? Nan tabata haña man'é, mi ta yama e un ratu man'é un sticker. Un sticker ku e bo por usa, ku bo por kumpra, bo por haña un pan, un kiko, un kiko. Ke men kiko bo ta haña yori? Ku gobièrnu a, di un manera òf otro, a kontrolá kompra i benta di tur tur hende, den e forma ku nan ta kumpra òf ken si por kumpra, kuantu e por kumpra i kuantu no. Meskos na Venezuela tambe nos por mira bèk ku tin hende por kumpra un bia pa luna por ta dos habon. Deodorante por ta bo por kumpra kuater so den un luna. Ke men ta diferente forma ku bo ta kontrolá e kompra i benta. Anto den e kuadro ta mustra nos ku e poder aki tambe ta bai ehersé esei. Anto den algun video ku nos lo pasa despues nos por mira kon ya kaba tur kos ta kla pa asina e poder aki, esta Estados Unidos, por kontrolá kompletamente kompra i benta. I di mes esnan ku no sigui nan forma ki ta pasa ku nan outomátikamente handrem ta wòrdu halá pa nan. Ok? Mi ta kere ku. Mirando e e e ora. Sí, nos ta ahí, nos tin ku klausurá. Nos ta ahí, nos tin ku klausurá. Anto mi ke ku e djis un e konklushon pa nos kada un por bai kuné. E konklushon pa nos, esaki ta djis un recap pa nos kada uno. E konklushon ku nos por yega na dje ta ku e bestia di tera, esta Estados Unidos, tin un forsa militar, i un forsa eklesiástiko, des un forsa religioso. Si nos lesa versíkulo 11 te ku 17. Oke, nos kue den e e forsa militar, nos ta mira ku e forsa militar ei ta esun ku ta bai hasi hende grandi, chikitu adorá e promé bestia. Dus nan ta bai aseptá e ponensianan, e kaminda di e sistema papado. Di dos punto ta ku E ta hasi na tur grandi chikitu, riki pober, liber i esklabo, haña un marka riba nan frenta òf na nan man. E marka aki no ta literalmente, por fabor. Ni e no ta un chip ku ta bai den nos man pa nos no kuminsá pensa ku e marka aki ta e chip, anto e ta pensa ku si mi keda sin aseptá e chip e ora ei mi no ta risibí e marka di e bestia. Pasobra un hende ta bisa, An, djis di no aseptá un chip e ora ei mi ta bai shelu. No ta asina. Dios ta buska adoradónan ku berdaderamente ta ador'é den spiritu i bèrdat. Esnan ku berdaderamente entregá nan mes na Señor ta esnan ku berdaderamente lo bai kuné. I por último, e ta mata tur ku no ke adorá e imágen di e bestia. Ke mende, e parti, e forsa militar di e bestia di tera ku ta Merka, ta mata tur hende ku no ke adorá e imágen di e bestia. Oke, awor nos ta bai na e otro un fase ku ta e parti eklesiástiko. Ora bo nos a menshoná e bestia aki tin e parti sivil, e poder, e forsa militar, pero tin un forsa tambe eklesiástiko, ke men di un su parti religioso ta asina dominante ku ta bai goberná i dirigí i pone henter mundu bai adorá e promé bestia. Anto den e kuadro aki e ta duna nos, Beibel ta duna nos e puntonan aki, e ta bisa nos ku e parti eklesiástiko ta hasi señal grandi i asta laga kandela ba for di shelu. Ok, e parti kandela ba nos por kòrda bèk den tempu di e disipelnan den momento ku Spiritu Santu a baha, Beibel ta bisa el a baha manera kandela. Ok, no ta papiando akinan kandela literal, pero ta papiando kandela spiritual. Ke nos por mira ku ta bai tin un revivamentu falsu, un Spiritu Santu falsu ku lo bai wòrdu dramá tur kaminda, pero ku en realidat no ta Dios su spiritu. Ta e spiritu engañoso di enemigu. E hende lo bai sintié trankilo, e bai sintié kontentu, pero e final kaminda ku e spiritu aki ta hiba ta na morto. Oke? Di dos punto ta ku e ta bisa e ta gaña esnan riba tera pa medio di milagernan. Ke meni e parti eklesiástiko di e Estados Unidos aki ke ta bai hasi tambe? E ta bai hasi hopi milager. Ke meni nos lo bai mira ku Iglesianan lo bai hasi hopi milagernan, hendenan kisas lo wòrdu kurá, nan lo hasi diferente kosnan milagroso ku ta atraé hende, anto ku hende ta bisa, E e, esaki si ta Dios mester ta ku nan. Ke mester ta di di dos punto. Di tres punto, último ke ta bisa, òf promé i último ta bisa, e ta duna rosea na e imágen di e bestia, kual por a papia tambe. Ke men di E parti eklesiástiko ta esun ku ta bai krea e imágen di e bestia ku ta e Roma papal, pa asina esaki por papia. Su lus, oh sorry, su lus no, su lus falsu, su mentiranan asina por yega na hendenan. Anto e parti último ta bisa nos ta, e ta duna enkargo pa mata esnan ku no ke adorá e imágen. Fofelu. Interesante. E ta hopi fofelu. E ta bisa tambe, e ta hasi na tur, grandi, chikitu, riku i pober, esklabo i liber, un marka ta wòrdu duná na nan. Ke men di, di otro palabra awe, televidente, e no ta un sistema ku ta traha na fabor di niun hende. Ta parse tur lokual ku nos ta mira awe ta sosodé den nos mundu, I vooral manera nos a bisa na Estados Unidos ta parse realmente ku nan ta ker pa e hende ku tur e planesnan ku ta wòrdu hasi ta planesnan na fabor di e humanidat. Manera nan ta bisa pa e bien komun, pa e common good. Ora bo wak bon awe hopi bien nan ta papia di e palabra common good, e bien komun. Bienestar general. E bienestar general. Pero asta di esei nan ta bisa bo tin ku give up Cierto con se bisa koe? E konan ku abo ta kere pa e Cierto bien derechinan Cierto of derecho. Pero hopi benan, bo ya, den un otro estudio nos lo bay toca esey, con den varios parti nan a kita libertad for di hende. Tin bes sin hende sa. Mi ta koe djis un ehempel, djis un ehempel, y esey lo duna un, con mi bisa, un candela pa nos drenta den e di dos tema. Dus nos a kòrda nine eleven. Nos a kòrda dele televidente kon Den 9/11 kon nan nan ta bisa ok e dos avion a dal e den e twin tower ku tur eseinan i nos ta kòrda despues djei e siguridat a bira mas pisá. Bo manera dus antes bo ta biaha gewoon kiko awoki tin mas control. Dus ke tu bai mas control, ke tu bai nos ta wòrdu controla mas kiko ku bo hasi Bo tin ku laga nan wak den bo privacidad. Bo ta liber mas pa niun hende mas wak no. Bo tin bo ta bes ta entrega si no sa bo ta entregando. Bo ta entrega bo privacy. Pasobra ya tur hende ke biba bon, tur hende ke biba trankil, tur hende ke sta bon na nan kas. A sigurá na nan kas, dus souiso lo mi entregá sierto privasidat pa kaba ku e teroristanan. Ke men tin hopi formanan awe televidente kon nan ta hasi ku nos ta give up nos rightsnan, duna nos nos privacy tambe den man di otro hende pa nan por manehá esei manera nan ke. Pero atrobe e sistema no ta na nos fabor, sino e sistema al final ta kontra nos e ta traha. Atrobe e di dos bestia. Kiko e ta hasi? I finalmente e versíkulo ta bisa ku e ta hasi na tur pa adorá kiko? E promé bestia. Dus al final ta esei e ta ehersé, e outoridat ei. Dus awe ta evidente pa nos bai klousurá, nos ke tin nos nos ta mira tin ora reakshonnan tambe riba e programa i nos ke gradisí kada un televidente ku ta wak e video, ku ta share e video. Pero tambe no simplemente skucha solamente loke nos ta bisa, pero skrudriñá e Skritura, ke men bai den e Beibel, koba pa bo mes wak si tur lokual awe a wòrdu presentá, por ehèmpel, ta di akuerdo ku loke Skritura ta bisa. Pasobra kisas amo a bisa un kos ku no ta klòp, kisas Jove a bisa un kos ku no ta klòp, pero abo tin ku skrudriñá pa bo mira en bèrdat, epa, ta asina mi ta. E lokual ku Chofi bisa, Bèrdat, m'a bai wak-e, m'a bai busk'é, m'a studi'el. I esei ta e intenshon awe televidente, no pa bo guli tur kos ku nos ta presentá, pero pa bo tambe wak huntu ku nos, studia huntu ku nos, kompartí tambe huntu ku nos, tambe riba nos Facebook, òf bo por haña nos tin mes bo buta nos number di telefòn, lo mi but'el, i bo por app nos tambe, pa asina finalmente akinan bo ta mira tambe numbernan sali. Pa si bo tin kualke pregunta òf algu òf app, bo por app nos libremente. No ta bèrdat, Chovi? Siguramente, siguramente. Dus awe, Chovi, mi kier a sera ku Juan ocho 32. E ta bisa, I boso lo konosé e bèrdat, i e bèrdat lo hasi boso Liber. liber. Dus awe ta evidente, Chovi, kiko Hesus ke pa nos ta. Liber. Liber. I awe ta evidente, t'esei ta loke Dios ke pa nos. E ke pa nos ta liber, anke ku esnan ku ta spioná nos, ku a filtra meimei di nos, e ke hiba nos na sklabitut, pero awe Dios ke hiba nos na libertat. P'esei e ta bisa, Esun ku e Yu di hende hasi liber, ta liber di bèrdat. Danki na Kristu Hesus, awe televidente, danki pa su amor i miserikòrdia ku apesar di tur kos ku ta pasando, awe Dios tin un mensahe ku ta hiba hende na libertat i finalmente bida eterno huntu ku Kristu Hesus. Awe den video mi sa bo tin e ultimo palabra pa nan Chofi ya ku nos tin ku klausurá pa motibu di tempu. Segun ku nos ta preparando pa bai den orashon, abo tambe ku ta wakiendo nos nes momentunan aki ku por tin mil i un pregunta, kuminsá sera bo wowonan i papia ku Señor. Pidi Dios pa yuda bo pa berdaderamente bo tambe por ta parti di su Reino selestial. I segun ku bo ta hasiendo esei, mi ke lesa kòrtiku asina un versíkulo importante pa nos. Nto e versíkulo aki ta den Isaías 41, dies. Ya ku nos a tende diferente kos ku un hende ku tende por spanta, e por drenta den pániko, Anto Beibel semper ta duna nos speransa. Anto, Isaías 41 dies ta bisa nos, No tene miedu, pasobra mi ta ku bo. No desmayá, pasobra mi ta bo Dios. Lo mi fortalesé bo, sí, lo mi yuda bo, sí, lo mi sostené bo ku mi man drechi di hustisianan. Amen. Laga ku e palabranan aki, segun nos ta bay. Hasi orashon na es momentonan aki por keda resoná den bo mente ku Dios lo ta ku bo. Bo no mester tin miedu. E tempu ta bai ta difísil, bèrdat, pero Dios ta hasi un promesa na nos ku e lo ta ku nos. Lo e duna nos e forsa nesestario pa nos por soportá tur lokual ku lo tin padilanti. Anto lo e saka su man drechi pa no laga nos kai, no, pa sostené nos. Su man fuerte ku niun hende no por kita. I asina nos kada un por pasa dor e tempunan difísil pa al final nos por biba kuné pa semper i semper den e Reino di eternidat. Amen. Danki Jofi e palabranan bunita di klousura. Televidente nos ta bes un orashon asina nos por klousura e programa djawe. Tata di amor, nos ta agradeci bo Tata pa e anochi aki Señor ku nos por a toka e tema aki e di dos bestia Tata. Asina Señor nos por a identifica Señor kua e bestia aki ta. Pero Tata no solamente esey Señor, nos ta pidi bo Señor pa bo por toca cada persona cu ta bezig ta wak e programa, no solamente nan pero nan famianan tambe. Señor pasobra nos deseo ta apesar di tur cos di e programa aki Señor ta pa tur cu scucha por ricibi salvacion. Esey ta e meta Señor. Señor e deseo y tur e cos cu bo a pone nos riba nos curason ta pa hiba e evangelio, e bon noticia di salvacion. Awe nos ta toca e profecianan, pero nos sabi, Señor, cu den tur e profecia, Cristo Jesus ta central. P'esey awe, Tata, danki, Señor, pa Cristo Jesus. Bendiciona cada televidente y oyente, Señor, cu ta scucha e programa aki, Tata. Danki, Señor. Bendiciona Chovi tambe, Señor, cu ta hunto cu mi awe. Asina, Señor, bo por sigui gui'el, iluminá su kaminda. Asina, Señor, e por sigui sirbi bo, Señor, di akuer e don ku abo dun'é. Danki, Tata. Nos ta gradisí bo, Tata, den nòmber di Hesus. Amen. Televidente, te otro siman ku Dios su poder.